Boy broke and hide rock Jotono Lamsogo and a Purumung Srumung YouTube channel. Heidi Hana High Angrok Notini, take a Belino, Kabasa result my Abahai Kothoma Basa cycle on a biabrock. Norokabon Babe, Pullian is in the Pythagora, video night on the biabrock. Koroksa, Motai Taknaisa, Yakaba, Holongni, Motai Sanamui, Abahike Palaisa. Bo salsa abahike bolongo ongkhoroi thangka abahike bo naitokte bolong bisingo kaisa pathor yakaba holong thai nogoikha wansuka obonin ang mukti snam sinai nei atura rok batali rok abahike tanani bagi karikha tei a pathor no bo phungsa tei phungnoi tanmani yagolo no a pathor khogoi saka aya anoya no ta tande anota sunamde ang belai no sajago hunai apathor bono saka ani gana o abaike kabang mate tongo abrok no thani tanai de abrok no mukti sanamai de anota sunamde hunai bo a mukti tanai sano siri khogoi saka apni bagai a mukti tanai sa bono khairok jago bono mukti sanamliya bono tanliya abaike yakari kalangkha tei kaisa bini ganani pathor yakaba holong thai no bo nugo bahike bo bini atura batali kare we a holong thai no bo tamnani sengkha abaike a holong thai khe bobo abahai no sajakha khumanjakha tamuke a pathor bokhai soi tongkha abahai khlai bo paithago hongkai a pathor no kaham khlai belai naithok khlai bo kaisa mukti sunamai paikha abhaike horungkha a mukti taknaisa a bolong ganani parao no bo thonani nangkha abhaike phungai bo nukmani kabangma bororok awa kawa yakhaba thoklaijak belai no tamani hingkai bongni a kamio kaisa mondir sunamai paimani jora tamuke a jorao bongni a mondiro motaini mukti nangai tongo amani bagai borok manjak laya sor lai tong mani jora apro bo borok bai malaikha abaike bo saka norok tomungno abakai mukti nangai tongo hungkai motaini ani thanio sanamjak belai kaha mukti kaisa tongo norok abono naimano hunai borok no saka apro borok belai no tongthokjak khate hamjaka te parani kabangma borok sarai khonai abaike phai borok pal khai dol khai bini a mukti no pai telangai bongni a mondiro toni hori kha tei kaisa kokno tei borok wan suklai jau kha tabu khai sang mukti to manai pai kha tamukhe o mondir kinaro tei kaisa narkara rok bokhokna ni bagai tei kaisa abhai kotor holong sang nangai tongo honai apro a mukti taknai sa hain hai boni kok khnawi saka tomuno norok obohai nangka hangkai o bolongo longthai kotorma tongo abo norok naharai mano honai saka abaike parani borok pal kai thangai abono naharai a pudirono bera hoirikha tamukhe aro narikra rok jatre jat podre pod aro bokhokna di bagai holongthai je motai snamjaknai mukti snamjaknai hangkai afuru belai no thotok ongkha bono do dijago bosba rokjago abahaike kabangma puji jago abahaike bini life belai no sangsasa belai tongthok belai enjoy abahaike bo manai tongkha afuru a holong puilao je bono tanmani bo sajaknai a jora nugoi belai no kha kamjakha afuru bo a holong thai motai sanamjaknai holong thai no hai hanai saka naidini ni life no belai ka hamangkha borok no khulumo khombogo abahake dodibo nini thanio nang belai no oro enjoy manai tongkha ano na sikdi angkhai salphaike narkra bokhok jana ni jatre jat ani bo sabai suka hanai sao afru a holong thai motai sanamjaknai bono hai hanai saka o nini se dos bala tamukhe nonobo poilao abahaike no o mukti taknai sanono motai taknani bagai bo nono tak khabla se o jaga sayabla ne bono saka nang abahaike soimani ani bagai tini nang abahaike takjaka kai nang ani jaga nang bo abahaike puji sagai tongkhamo nei bo a holong thai tei kaisa holong thai no hai hane saka abahai khlai ba brok a je pathor bo mukti sanamjaknai hingkai bo abahaike sara jibon bo abahaike tongthogoi
bo enjoyment manui thangka tei kaisa a soimaya pathor hangkai bo sara jibon abo haike narikara bo khokjagai bini life ekdom borbad dongoi thangka abono bayaprok o story ni jeta moral sang nai nai hangkai orok kwbangma srangjaknai tongo जों लाइफ मुंसासे कतर सामं याखबा गोबांमा कतर जों एचिभमेन्ट मानानै हिंखाय एबो आबाहाय गोबांमा चेलेन्जेस सिनि दुखु कष्ट आबाहाय के गोबांमा प्रब्लेम सिनि थानियाव फायसक बाय मुंसासक जों कतर रङै पासानानै हिंखाय प्रब्लेम रखनो जों सल्व खायमिया जों आ चेलेन्जेस रखनो जों कष्ट मानजागो जों आबाहाय के सही दं मानि हांखाय गोबांमा प्रब्लेम जों फाइबो जों सिनि होल लाइफ जों आबाहाय के कष्ट मानै थांनाय आबनि बगै सानानै मुसंग बायफ्राव फायदि सिनि लाइफआव आबाहाय जों मुंसासो खलायनानै थांगा हांखाय खलाय फुनगनानै फिउचाराव आबाहाय के जों मुंसासो कतरमा सामं खलाय फुनगनानै न हांखाय सिनि लाइफआव कष्ट दुख कष्ट आबाहाय के गोबांमा चेलेन्जेस प्रब्लेम बा फायनाय न तामखाय जों आबनो ओवरकम खाय तुमुंनो थांगै मानखा हांखाय बायफ्राव आ पाथर साहाय मुक्ति स्नामजागै ब ओलखाय सारा जीवन तंथगै तंग मानखा पुइलाव ठीक न ब कष्ट मानखा तामखाय ओलाव सारा जीवन पुजि जागै तंखा दूध जागै तंखा बुस बारक जाग तंखा आबाहाय के सारा जीवन ब तंथगै तंखा रक्तमुं नमरक आनि ओ स्टोरी याकबा ओ भिडियो न साजा का हंगाय लाइक रेडी नंनि फ्रेंड्स रकनो ओ भिडियो न शेयर खायदि आनि चैनल न ताबु फनो सब्सक्राइब खलायागो हंगाय सब्सक्राइब खलायना दे बायाब्रक तेइबो आबाहाय के आं kaham kaham stories आबाहाय के खास रंगजाकनाय stories राकाक नंनि बागै सनाब दगो इन बागै आसक दं सिदन बायाब्रक जदनो सा kaham तंदि तंथक तंदि लाइव मुंसासो खलाय फुनुगलांदि